Видела индекелли малакытта бырыгача куртунос келе вакыт. А? Привет. Кинигэ төрдүс чааһа ыксаатаҕына күлэн кэбиһэрэ диэн ааттаах. Степан Прокопьевич үтүө суобастаахтык Чөркөөх учаастактааҕы балыыһатыгар санитарнай балыыһаҕа суоппарынан үлэлиир кэмигэр өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегаларын иһирэх ахтыылара киирбиттэр. Бу түһүмэххэ тылы биэрэбит үлэ бэтэрээнигэр, доруобуйа харыстабылын туйгунугар, эмчит буолбут мин дьылҕам бэлиэ хаһаайыныгар, Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕор Анастасия Васильевна Кириллинаҕа. Күнүнэн бу биэчэр кыттыылаахтара бары биһиги Убастыыр коллегабыт уһун кэмҥэ бииргэ үлэлээбит Прокопий Степан Прокопьевич кинигэтин презентациятыгар кэлэн олоробут. Ону мин бастатан тураммын махтаныам этэ бу бачча үчүгэй кинигэни холобура наһаа үчүгэйдик суруллубут сириэн аахтахха олох Степан Прокопьевич олоҕо барыта баар. Өссө биһиги чэ холобура лично бэйэм Степан Прокопьевы үйэтин тоҕор наар санитарный массыына суопарынан үлэлээбит диэммин хайдах эрэ өйбөр онно хаалан хаалбыт. Ону ити кинигэни ааҕан бараммын наһаа да ыарахан олох Холобура кини 36 сыллаах өтөрөбүт сэрии сылын оҕото курдук буолар эбит. Ону ол быһыгар кини үөйдэр, ол быһыгар кини үөрэнэр, ол быһыгар кини тулайа хаалыбыт. Ыарахан олоҕо ааспыт эбит. Прокопьевич Микрофоннарын чугас туталлар. Ону буоллаҕына хаҥарабын да. Хаҥар. Дьэ кэллим мин. Ханна холбуубут хаҥара буолуохпун кэл. Аа иллэр да. Хаан иһиллэр да ийэ. Мин мин саҕам иһиллэр да. Иһиллэр айдарма. Буолла. Билигин Анастасия Васильевна этэ турар, ол кэнниттэн тылы биэриэхпит. Хандыра зубуга барак барак кэлэрди. Ону хайдара онну курду саныыр этим. Степан Прокопьевы онтон ол иһин буолааны мен билин улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу бүгүҥҥү түмсүүгэ холобура бу дьиэ кэргэттэригэр Луиза Николаевнаҕа кэргэнигэр уонна бу оҕолоругар бачча үчүгэй кинигэни таһааран аҕаларын үйэтитэн аҕаларын тугу барыта уһуруллубут. Ону балыыһаҕа биһи Түбэттэн чэ уһуннук үлэлээтэхпит. Мин манна кэлэн үлэлиэхпиттэн бүтүөхпэр дылы кинини кытта үлэлээн кэллим. Ону Мирея Степановна эйиэхэ махтал. Наһаа үчүгэй кинигэни суруйбут, бирээмэ суруйааччы курдук суруйбут дии, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэйдик суруйбуттар. Курдаһаны ирэттим, хүрбэччэ үлэлээппит. Уонна бу манна ахтыы биэрбит бииргэ үлэлээбит коллегалара дьиҥнэн элбэхтэр этэ. Ол ахтыылары мин сирийэн ааҕан көрдөхпүнэ, биһиги Степан Прокопьевичпыт олох ынырык сырдык дууһалаах, ынырык сайаҕас, аһыныгас, аһыныгас диэн бу Туох эбит? Кыайба-хопо дьоҥҥо, эрэйгэ-муҥҥа түбэспит дьоҥҥо наһаа в первую очередь туох да туга суох, этиитэ да туга да суох кини көмөҕө барар эбит ити ахтыыттан ахтахха. Холобур, ол курдук чыычаах оҕотун көрөн баран кини оҕолор бу көрүн эрэ олох сып-сыгынньах сытар түүтэ суох бу тоҥоро буолуо диэн сайылык оҕолоругар кэпсээн кини хайаабыт. Оҕолор дьэ сарай курдук туппуттар уонна ол ахтыы оҥорбут киһи этэрэ биһи өйбүтүгэр санаабытыгар оннук суох этэ бу биһиги Степан Прокопьевичпыт кини бу маннык кини уйаҕас дууһалааҕын. Билиитээтибит дии. Чокоруоча ынырык уйаҕас инник туохтар үчүгэйдэр. Холобура биһи коллегабыт бу Августина Васильевна үчүгэй баҕайытык ахтар. Кини хаһан да массыына олордо да түһүө олоруоҕуттан түһүө дуу хотулаан таххар. Дьэ ону куракка айаннаабытыгын кини онно махтанар. Бу Чөркөөҕүттэн куоракка тиийэр дылы хайдах курдук кинини бүөбэйдээн хайаан короче хотуллабакка да хайабакка даҕаны ону кини үйэм тухары умнуом суоҕа диэн ахтар. Ити кини биһи Степан Прокопьевич бу хайдах курдук чуткайын инник үйэтигэр көрбөп маннык балбары көрбөтөҕүм диэн ахтар. Ити эмиэ үчүгэй. Онтон буоллаҕына Мария Афанасьевна Решенникова кэлэн баран кини эмиэ үлэлии сылдьыбыта бииргэ биһи быраспыт. Ону кинини төгүрүччү билэр курдук үлэтин-хамнаһын Степан Прокопьевич массыыната хаһан даҕаны кирдээх буолааччыта суох. Мин ону билигин бу өссө сааһыран тураммын хайдах эрэ барытын харахпар ойуулаан көрөбүн. Массыыната бииргэм сүүрэр, бииргэм ыраас, урбут-туппут курдук. Ону кини эмиэ ахтан ааһар уонна бу чөркөөх курдук үчүгэй сиргэ олорон ааспыппын диэн. Холобура, онно кини ахтар өссө артыыс быһыытынан Степан Прокопьевич хайдах курдук оруолларга оонньуурун. Ахтан ааһар. Онон биһиги коллегаларбыт бары санаабыт үөдүчүөбүт. Кини хайаҕаһын, уйаҕаһын, кини үлэһитин, кини хаһан даҕаны түлүгэр мөлтөх доруобуйалаах сылдьан, хаһан да мин ыарыйдым диэн ытаабытын, соҥообутун, бүлүтүөҥҥэ барбытын олох өйдөөбөт эбиппин. Барбатах эбит. Бу билигин киһи сааһыран туран Санаатаххына, оннук эбит. Билигин барытын хайдах анализтаан көрөҕүн. Ити кинигэни ааҕан бараммын мин диэти анализ курдук. Хаһан даҕаны ыарыйдым диэн ытаабат соҥообот. Бүлүтүөҥҥэ барбат. Биир кэм түүн, түүн буоллун, күнүс буоллун. Кини массыыната бэлэм. Кини ускорай помощь буолан, массыыналаах буолан, оччолорго массыына аҕыйах. Ытык көлгөммү көрдөххүнэ ити такси курдук кыдьар этэ. Бырысты. Ыарыһах бөҕөтүн илдьэр, ыарыһах бөҕөтүн аҕалар. Араанай кыһалҕа. Ол күнүс хасыада тоҕустан сүүрэн баран, кини өссө түүн барыан наада. Хаһан вызов кэлэр, кини массыыната бэлэм. Онон киһи диэн кыдьык үтүө санаалаах киһи тугу барытын кыайыан сөп эбит диэн Михайдары анализтан көрдүм. Кини санаата үчүгэйбэт, оҕолоругар сыһыаннанна бу кинигэҕэ баар хаартыскаларын көрөн бараммын бу дьиэ кэргэн эчи үчүгэйин, оҕолор эчи чугастарын, оҕолоругар хайдах курдук туохтарын эмиэ бэлиэтии көрдүм. Аны биһи тыа дьоно буолан тураммыт үлэбит-хамнаспыт бүтүө баара дуо? Саараама бүппэт. Түүннэри да үлэлээ. Ол быыһыгар кинилэр саха ыалларын курдук эмиэ сүөһүлээхтэр-астаахтар, дьиэ-уот бөҕө, оҕо-уруу бөҕө. Онно кини барытыгар хотонун көрөн баран кэлэр, хотонун көрөн баран үлэтигэр барар. Дьэ оннук ынырык кытаанах үлэҕэ сылдьыбыт эбит уонна оттон суоппар үлэтэ диэн ынырык буолла. Уопсайынан түргэнник дийтин да. Хо-хо-хо. Онон дьэ иннэ ханаан тураммын мин бэйэбин аҕыйахтык биһи чэ бииргэ үлэлээтэбит ону түүн үөһэ быызап буолар. Ону быызабы ыҥырдылар даҕаны мин Степан Прокопьевич кэриэбин кини буолана сразу бар буолар. Массыыната бэлэм, ити эппиппит курдук. Уонна буоллаҕына хаһан да кыыһырбата барбат бу ыҥырдылар ити хойут баҕайы эттилэр тоҕо хайыы олох күҥкүйдээбэт. Аны буоллаҕына кыһыҥҥы тымныыга киһи ыраһыныйдан ыксааҥҥын ыраһыныйдан таҥнан барар буолла. Онно киһини көрөрө-истэрэ кабинаҕа олорооччубун син сөрүүн соҕус буолааччы дьэ ону ыраһынайы ылан миигин дьэ бүрүйэн бүбэйдээн эмиэ аҕалааччы дьиэбэр түһэрээччи. Онтон дьэ үөрэтчи мин бардым Васильевна, Васильевна диэн ааттыыр. Бардым диир, онтон ыла мин кинини аһыныыбын. Дьэ бу мин дьиэбэр сылаас дьиэҕэ киирдим, онтон кини аны массыынатын гаражка уга барыахтаах, онтон сатыы кэлиэхтээх. Онуоха төһөлөөх бириэмэ барарын бэйэбит билэбит. Оннук уонна буоллаҕына Бу кэнники сылларга буллаҕына тугу этэ икки тугу этэбин. Мин кэнники уурайа сылдьыбытым, онтон иһин кыратык ыалдьан ылбытым уонна үлэлээбитим. Ону кини дьиэтин олбуоругар турар буолааччы. Хэп, Анастасия Васильевнаҕа этэр. Улахан махтал бу маны үс мүнүүтэ хааччахтаахпыт сөп. Анастасия Васильевна улахан махтал буоллун, истиҥ иһирэх. Мамаҥан тиийин көрдөрөн просто мүчээрдиэх ай турар буолар. Уонна Васильевна дорообо диир, уонна кытаат үчүгэйдик үлэлээ. Үлэлиир үчүгэй диир. Онтон хаамай кэннигин балыыһаҕа киирэйдибит, балыыһабытыгар. Онно булан этэр. Ыарыйдым быһыылаах дьэ кыргыттар, наһаа үчүгэй балыыһа тэриллибит, миигин эмтээн үтүөрдүн, ити көһөрү сайын этэ. Онтон уже биһи көтүбэтэхпит. Тииһэ маммаҥан биир гэмнээн мичээрдии дьэ илиитин маннык уна о привет. Ону мин хаһан да умнубаппын. Вообще үчүгэй киһи кэлэн барбыт. Ону Сөп. Анастасия Васильевна улахан махтал. Салгыы тылы биэрэбит Евдокия Григорьевнаҕа. Евдокия Григорьевна. Дорооболорун. Дорооболорун чөккөх олохтоохторо, ыалдьыттар, бу зум кыттыылаахтара. Мин это бу балтым диирэ Степановна үрдээх үчүгэй аҕатын туһунан кинигэ таһаабытыгар бары манна Чурапчы баар аймахтар үрдээн үөрдүбүт, көттүбүт. Наһаа үчүгэй хаартыска элбэҕэ, билэр дьоммут элбэхтэрэ, ахтыылары барыта наһаа үчүгэй уһуллубут. Ровно мин этэрим курдук ити көмүс өйүнүн тиһэ мичилийэн, күлэн-үөрэн күтүөтүм. Бүөнү тахса сыл биһи оттон алтыстахпыт дии. Биирэ биир саастаабын 68 сыллаахха Чөркөөххө тиийбитим, онно Баанньыска аҕыйах ыйдаах этэ. Эдьиийим буоллаҕына туох хаҥа үөрэн продавец үөрэр үөрэнэн онно үлэлии киирбитим. Мин буолла сэттис кылааска Чөркөөх ортос оскуолатыгар киирэн бараммын сайынын Чурапчыга кэлэн сайылыыбын, онтон оскуола аһыллыннаҕына онно Чөркөөххө тиийэммин үөрэнэбин. Инньэ сэттэ сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатын ону саа кылааһын кэлбитим. Ону буоллаҕына ол күтүөтүм туохха кинигэ суруйарын көрдүөттüm. Кырдьык эрдэ да эрдэ хачыгыраан барар онно киһи олох уот бабды гына хачыгыраан кэлэр оннук үлэлиир онно биһи дьибинээн эмиэ сүөһүлээхпит астаахпыт онно барытыгар мин эмиэ кыра да буолларбын барыта киирсэн иһэр этим. Ону бу кинигэ материалын компьютерга таммыт кимиэхэ махтанабын. Эдьиийбитигэр Бурдырина Васильева Клара Клара Чиевна эбит буолла. Гаврильевна быһылаах аха. Ону буоллаҕына киниттэн мин Клараны күтөпү кытта первый раз куоракка барбытым. 69 сыллаахха да 70 сыллаахха. Дөпү короче онно первый раз онно Клараны билсибитим. Онно Клара онно студентка этэ. Онно эдьиийим эдьиийбин кытта сүбүһэн тахса сыл кыһыл көмүс свадьбаларга да дьоллоохтук олордулар. Мин буоллаттан ыйпыт оҕолорум бары юбилейдаан иҥнээн эрэллэр. Ону бары эбэ эбээ буоллар диэбит курдук. Онон буоллар мин эмиэ оттон Чурапчыга бу үлэлии сылдьабын. Ото биссе олоробут күн аайы. Хассын буолан бу бээһэ төҥүлүттэн Марианна Николаевна кэлбитэ. Специально дьэ бу зуму холбоор умнумаар диэн чакырга барбыта. Онно арааты связьтэр уох кулаах тоҕо көстүбэт. Эми ону икки чаастан быһа бу кэтэһэн кэтэһэн дьэ тыл биэрбиттэн махтанабын онно бу музей үлэһиттэригэр Чөркөөх олохтоохторугар бу күтүөтү үрдээх үчүгэй сымнаҕас бэйэтин сааһыгар эдэрчи да диэххэ сөп. Олох аҕыс сааһын мин бахши биэрбэт этим. Конечно, кэнники сылларгыттан ыарыыта киирэн, онно бу балтыларыгар Миралюба турар. Миралюба, привет, Ульяна, аха, онно Феня, чугас аймахтара. Бу Чурапчы буоллаҕына эмиэ сиэн сиэн сиэннэрэ баар ээ. Иванов Манчаары уола баар. Ол шей ровно көрдөхпүнэ Степана ханым. Неме тииһэ кичигирээн так күдэһдэр уол баар. Атаҕын тыыры түүрү ровно Степаҥҥа майгынныыр эбит. Ону көрдөхпүнэ манны билсэбит. Миигин эдьиийим диирти манна чөккөөхтөр бар таатталар бары о эдьиийбит диде. Манна тыырыһаҕа кэлэн бараллар, манна чөккөөхтөр кэлэн бараллар, ону маҕаһыыннаахпын, онно үлэлии сылдьабын. А Чурапчы нэһилиэгин бочуоттаах олохтоох оҥорбуттара бу отучча сыл ровно бизнескэ үлэлиибин. Чурапчы олоробун да диэххэ сөп, куоракка да куоракка да олоробун диэххэ сөп. Инньэ сибээспит быстыбат, оттон аймахтарым батын эдьиийим хассын дьэ кэһиибин ытаара сылдьабын кырдьаҕастык күннэнэн эдьиий эдьиматтан куоракка киирдэххэ көрсүөхпүт. Ону чөккөөх олохтоохтор балыыһа үлэһиттэрин Анастасия Васильевна куолаһын истэммин үөрдүм. Мин бары бары билэр дьоннорум олорго тинде быһылап, по-моему, олох көрдөхпүнэ үстэрин билэм, билэбин быһылааччы. Атаах буллаҕына чөккөөххө кэлэ бара сылдьааччыбыт. Юбилейдэр аҕалабыттара бара 15 сааспын туоллубут инньэ бу быйыл эмиэ хаста да бара сыртым чөркөөххө. Онон дьэ барыта ирэҕэрдэ балтым диирэ кытаат наһаа чөндүхүрбүт. Мин мин кырдьык кырдьык диэн этэҕим дуо диэбит. Кырдьык буолбаккытын. Билэр дьон наһаа даҕаны туох да туох курдук аахтым кинигэни туох чахчы биссиэтэ да киэһэ буоллун даҕаны биирдии статьяны ааҕабын хаста да сорохтон аахтым онно ол михааммит тугум сөбүлээбитим диэти аҕата булдыгын Прокопий Николаевичин киһи наһаа да дьылҕалаах эбит мин туох күндээтим хайдах инник киһи аан дойдуну баты кэрийэн вообще торговай бай туохтаах киһи эбит складкай бай өйдөөх бай киһи эбит онно булла эдэр сааһыгар өссө сэриигэ баран өлөрүгэр наһааннар эбит ону кэнники биллим мин бу кырдьан бараммын а так эрдэ билбэт этим модаргыр этим баһалай аҕалара дуу ити била агырапкынаны буоллаҕына ииспит ийэтин буолааны мин наар ийэлэрэ эбэлэрэ дии саныыр этим окумут оказывается Ульяна диэн аҕалаах ийэтэ буоллаҕына Уус Майа Саабыннар кыыстара эбит ону буолла онон буоллаҕына мин аймахтарбын аймахтара буолан таххыбыта инньэ бу сиэн аймахтара мана Чурапчыга эмиэ Сиипсэптэр диэн олороллор Чакырга Елена Михайловна уодьаннаах ыанньыксыт Чурапчыга манна аҕас оҕолоох ол аймахтара бу сиэн аймахтара бары миэхэ кыргыттары миэхэ бардыбыастаан үлэлии сылдьаллар бары Чурапчы суулаһан үлэлии сылдьабыт Онон чөккөөхтөргө барылга махтал, дорубай буолун. Оннотон ыалдьыбакка үчүгэй баатык олорун. Бу аймахтара эмиэ үчүгэй баайалар кыргыттар. Катя кыргыттарын хаас үөрдэр. Бары туох баайалар. Коллективнай үчүгэй баайты бэйэ-бэйэбин билсэллэр, өйөһөллөр. Манчаалаах Катяны төйдөөн буллаа диэн. Эдэр эдэр боччолорго эдэр буоллахтара. Биир Москваҕа үөрэнэр тахпытына көһөн кэлбитэ Чөркөөххө. Онно кэлэ бара сылдьаллар буоллаҕа. Эдьиий Луизаттан объеһан сылаабыта түгэн баатын бүттэ дии саныыр быһыылаах олох түгэн баатын бардаҕа дии олох түгэни барар ол иһин буолла бары дьэ кэнники фу дьэ Степан ынырык талааннаах ынырык активнай ынырык туох киһи эбит диэн саныыллар а так дьиҥинэн туох мээнэ киһи буолбатах дьиҥинэн культура наһаа сыһыаннаах онно ынырык военныһа даҕа туга даҕаны хара өлөр онон самое главное ыалдьытымсаҕа эбэтэ ким да кэллэ үөрүү-көтүү бөҕө остуол хотойунан ас кэпсээнэ кэпсээнэ Евдокия Григорьевна, аха, сэргэх, сэргэх ахтыын иһин махтанабыт. Билигин салгыы баран иһэбит. Махтал. Тылы биэрэбит. Өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит үөлээннээҕэр Августина Васильевна Богатыреваҕа. Августина Васильевна. Дорооболорум, күндү бүгүҥҥү конференция кыттыылаахтара, дьылҕа бэлэҕин мүччү туппатаҕа диэн Степан Прокопьевич биһи коллегабыт саамай дьоллоох күнэ бүгүн иккистээн төрөөбүт курдук санаанан олоробут. Биһи Степан Прокопьевичтыын сүрбэччэ сыл бииргэ үлэлээбиппит. Ол үлэлиирбит тухары биирдэ да түспэккэ, Биирдэ даҕаны тыл-тыл тылбытыгар киирсибэтэх туохпут суох этэ. Мамиэммит кини миигин урут туох диэн бараата устудьуон оҕолору көрсө диэн дьэ ас таҥас илдьэн оҕолорбутун көрсө барар этибит. Онно дьэ биирдэ бараммын эрэй бөҕөнү көрөн нэһиилэ айаннаан тиийбитим. Тиэммин эдьэх хаалбытым температураланан сытан хаалбытым. Хайдах тиийбиппин да билбэппин. Ол курдук наһаа ыараханнык айаннаан суол листа куһаҕана сүрдээх. Это Степан Прокопьевич миигин просто хас сотору-сотору ааны аанан аһан халкылата чакытаат тылы чакытаат тылы диэхтэр уонна уоһуна да киэҥэ да сүрдээх айаммыт. Дьэ ол курдук биһиги наһаа сындалҕанна айаннааммыт студент оҕолорбутун көрсөн Степан Прокопьевич наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн букатын тииһэ килэрэн наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьыбытын адьас умнубаппын. Өссө биир момеҥҥа биир умнуллубат түгэни кэпсиибин. Биһи туохха уһун алааска отон хаҕана илдьэн биһигини сир астатан турарда. Онно бараммыт Былыргы тимир биэдэрэлээхпит, мин икки сыл илдьибитим, хайдах да ханнык сиргэ тиийэрбин да билбэппин. Онтон тиийбиппит уһун күөлгэ тоҕус толору моонньоһон курдук хоробүт бөдөҥ отоҥҥо түбэһэллэрэ. Дьэ Степан үөрүү-көтүү. Ай түргэн баҕайы эбиэккэ тиийэммин икки биэдэрбин толорон кэбистим. Аны ханна кутабыный? Аны таҥаспын барытын дьэ кууркабар куттум, ырбаһабар куттум Ыстапаан этэ мин ырбаһабын ыл диэн. Ээ һуох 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 диибин онтон көрбүтүм түөрт бэдэрэн үргээбит эбиппин. Аны дьэ үөрүү көтүү хас биэдэрин хомуйдуҥ түөрдү өссө наада өссө наада диэбиппэр бороос дэлбик хөп буолуоҕа Бу баччалаах элбэх отуна хаһан даҕаны үйэм саһан тухары көрбөтөҕүм. Ол курдук миэхэ өйбөр-санаабар кини Хаалан хаалбыт. Наһаа үчүгэй эйэҕэс, сайаҕас, наһаа үчүгэй майгылаах киһини кытта сүүрбэччэ сыл устата алтыһан наһаа үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан, наһаа үчүгэйдик саамай ыарахан кэмҥэ кини ыксаатаҕына бэйэтин массыынатын илдьэ барар Ниватын. Кырдьык оннук обменнар наһаа элбэхтэр этэ. Инньэ Степан Прокопьевич дьоһун наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбыттан оҕолоругар Лира Степановнаҕа уонна кинилэр дьиэ кэргэннэригэр дьолу, доруобуйаны баҕаран тураммын өссө төгүл баһыыба махтал диэн эйиэхэ тиэрдэбин. Августина Васильевнаҕа махтанабыт. Билигин салҕыы тылы биэрэбит. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгунугар, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр, суруйааччы, биир дойдулаахпыт Мария Афанасьевна Решетниковаҕа арылы дуйдаахха. Мария Афанасьевна. Иһиллэр да? Иһиллэр. Здраволору. Иһиллэр да? Здорово, иһиллэр. Бастатан туран Степан Прокопьевич дьоннорун, чуолаан Луиза Николаевнаны, ааптары, Лираны уонна Чөркөөх бары аны дьонун бу презентация кытылахтары бука баргытыгар дорообо уонна отон олох этэргэ дылы куһаан үчүгэйдээх диэбит курдук бу корона дьаҥа биһигини информационнай арааһынай бу технология үөрэннэ, ол иһин айас чөкөөх иһигэр олорор курдукпун. Уонна киһи хана даҕаны айаннаабакка даҕаны, хайаабакка даҕаны үлэлии олороҥун үлэҥ быыһыгар үлэҕин толоро-толоро маннык истэ, көрө олорор наһаа үчүгэй табыгастаах ньыма. Ол иһин чөркөөх иһигэр олорор курдукпун, барыгытын көрөммүн наһаа үөрдүм. Олох ким даҕаны уларыйбатах, ким даҕаны кырдьыбатах, бары илэ бэйэҕитинэн олорор курдуккут. Оттон кинигэ туһунан этэр буоллахха, Туох бу кинигэ көннөрү кинигэ буолбатах. Биһиги сахалар уопсайынан сырдыкка, кэрэҕэ уонна сурукка-бичиккэ наһаа маннык тардыһыылаах омуктарбыт. Билин сахалар курдук кинигэни ааҕар, кинигэни сыаналыыр уонна бу аймаҕынан, дьиэ кэргэнинэн кинигэ таһаарар омук аан дойдуга аҕыйах. Араската биһиги ол чааһыгар саамай бастыҥнар буолуохпут дии саныыбын. Онон элбэх кинигэ тахсар уонна оттон мин бэйэм бу маннык кинигэлэргэ элбэх кинигэҕэ үлэлэстим. Дьон кинигэтин элбэҕэ таһаарабын, таһаарбытым. Ону бу биһиги Ыстапааммыт кинигэтэ олох ураты кинигэ. Олох ураты кинигэ. Баҕар киничэ наһаа маннык сорохтор били маннык күлүмүрдэ, солох барыта өҥнөөх, били кылабачыгас кумааҕылаах, күнүү цветной хаартыскалаах эҥин буолуон сөп сорох кинигэ. Ол эрээри биһи Ыстапааммыт кинигэтэ наһаа дириҥ ис хоһоонноох уонна кини кини дьылҕатын тула, кини олоҕун кэпсээнин тула бу бэйэтин халыҥ аймаҕа, бэйэтин эрэ аймахтара да буолбатах, кини бу кэргэнин дьонноро, бу Таатта дьонноро, саха дьонноро диэбит курдук онтон история кэрчик кэмэ, кэрчик кэмнэрэ ыарахан даҕаны хаамай бу дьоллоох кыһалҕата суох диэбит курдук улугуруу сыллара холобура да хаамай биһиги тигинээн таҕынан үөрэн көтөн олорбут сылларбыт оннуттан олох уларыйыыта барыта маннык сиһилии кэпсэннэр арыллар уонна туох онон киэҥ кини наһаа киэҥ ис хоһоонноох атын кинигэлэртэн уратыта диэн Онотон мин сөҕөрүм диэн Лираттан, тоҕо диэтэргин Лира хаһан даҕаны урут бу кинигэҕэ иҥин ылсыбатах киһи буоллаа дии. Ону наһаа хорсуннук уонна адьас бэйэтэ идэтийбит бу маннык кинигэни таҥан оҥорор киһи курдук били этэргэ дылы профессиональнай таһымнаахтык оҥорбут диэхпин баҕарабын наһаа үчүгдүк сааһылаан барытын туохтаан редакциялаан уонна туох Ыстапаан маны элбэх талаана көстөр дии элбэх талаана били артыыһа даҕаны музыкаана даҕаны маннык тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын кини наһаа үчүгэй олох туох айар талааннаах киһи суруксут талааннаах эбит сөп ону ти кини туохтара Кинигэ бэһис чааһа эдэр уол баяҥҥа оонньуура. Бу түһүмэххэ кини сүрэҕин баҕатынан нэһилиэк культурнай тэрээһиннэригэр көхтөөх, дойдутун туһугар кыһаллар, дэгиттэр талааннаах, солбутуллубат баянист буолара киһини сөхтөрөр. Билигин тылы биэрэбит культура туйгунугар, народнай коллективтарга киллэрсибит кылаатын иһин бэлиэ хаһаайкатыгар Любовь Петровна Ивановаҕа. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара уонна Луиза Николаевна олоҕун аргыһа. Мин кылгастык этиэм этэ бу культураҕа үлэлиир сүүрбэ сылбар Степан Николай Прокопьевичтыын адьаһын бииргэ үлэлээбиппит. Онно кини мин саамай төһүү киһим этэ, көмөлөһөөччүм этэ, сүбэһитим этэ. Хаһан даҕаны бу киэһэ хараҥаҕа биһи билгем хэттэҕэ аҕыска бэлэмнэнэр буоллахпытына репетицияны көтүппэт этэ. Сүрдээх бэһиэлэй, онно наар дьону күллэрэн, үөҥҥэ тиллэр буолар этэ. Ол курдук биир түгэни мин кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги кэн туохту үстүү сыл бола-бола народнай коллектив аттестация барар этибит, народнай ааты көмүскээн. Онно бу Степан Прокопьевич сүрдээх үчүгэйдик адьаһын театрын туһугар кыһаллар этэ. Ону ыраах баайыттан били Мындайбантан кэлэллэр. Били брата Василий, онно Масоркин Роман, онно Халгаев Степан Васильевич. Онно арай биир күн кини эрдэ баҕайы кэллэ, онно кэлэн баттэ. Люба, бүгүн дьэ Баһылай бырдылын кэлбэт. Суолуга дэлби чагдаат ылан биспиттэр үһү. Ээ, сыыһа эттим. Арай ким Басыак миэхэ эттэ. Люба мин хассын кэлиэм хоҕа дьону истибэтиэр этэбин туох киэһэ хараҥаҕа били чагдааты көрбөппүн туох куурусса курдукпун диэтэ. Ону бырастыы гын чагдаат ылан биспиттэр онон бики хассын киэһэ кэлиэм хоҕа диэтэ. Дьоно бырдылын Баһылай ээ ким Степан Прокофьевич кэллэ онно кэлэн баран эттэ. Хайа, бу тоҕо мындайбаннар хуохтарый диэн. Ону булана ол эттэҕим бэһэ манна Василий хайаабыт эппите, онно кыайан кэлбэппит чагдаат ылбыттар суолбутугар диэн диэтим. Көрөрө мус ылбыттар диэн. Ону булана ким этте? Степан. Бу Люба туох тахын кыдьыктанаҕыный? Ити Баһылай уол албыннаабыт дии эйигин. Төрүт да кини ынырык үчүгэйдик көрөр. Ону сымыйанан эппит сүрэҕэдьээн кэлимээри диэтэ. Ол курдук кини барытын хайыр этэ, үөҥҥэ таһаара таһаара миигин дэлби күлэр этэ. Онтон былана саамай миэхэ били улахан оруолу Ньургуһун Лоокут диэҥҥэ нараҕан оруолун оонньообута. Кини киниэхэ наһаа бастар этэ, бытаан сыыйа хаҥарара, туттара-хаптара, онно сүрдээхтик адьаһан элбэх баайы тексты үөрэтэн миэхэ ол туохха народнай театр атын көмүскүүргэ кыттыспыта. Ону таһынан кини Суорун Омоллоон оҕо сааһа диэн киинэҕэ тугун сиэнин Проняны кытта уһуллубута туохха сайылыкка туох ытык таҥаһыгар. Онно боланан кэнники саамай туга били хараҥа тыкпыт сырдык диэн киинэҕэ уһуллубута. Ону Степан эрдээтэхтир этэ. Люба дьэ биһи кыайбат хоппот буоллахпытына эдэрдэр биһин аһылгыллар. Онон кытаатан бу киинэҕэ дэлби уһултаран хаал бу үчүгэйдик сылдьар кэммитигэр диир этэ. Ону туотун толорон оттон оннук уһуллан үйэлэргэ хааллаҕа. Ону бу Луиза Николаевна махтаныам этэ. Мин уопсайынан туох артыыстар диэн ханнаһа суох үлэһиттэр. Кинилэр булана бу кыдьык адьаһан театр туһугар кыһаллыбыт артыыстар бары. Онно бу кэргэттэрэ хастыы да хонукка баран били гастролга да сылдьар этибит, ол бу көрүүлэргэ да барар этибит. Онно бу Луиза Николаевнаах курдук кини холобура киниэхэ пример этиэм этэ, наһаа үчүгэй чымыдааннаах буолар этэ. Онно таҥаһын барытын хаалаан, өйүтүн барытын угаан, просто таһааран массынаҕа эрэ олордон биэрбэт этэ. Оннук кини Луиза Николаевна эмиэ театр туһугар кыһаллыбыта диэн киниэхэ махтаныахпын баҕарабын. Чэ, баһыыбаларын. Кинигэбит бүтэһик чааһыгар кэллибит. Бу чааспыт Вырдылин Степан Прокопьевич ахтыылара диэн ааттаах. Талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр дииллэринии Степан Прокопьевич ахтыы суруйар ураты дьоҕурдаах эбит. Билигин түмүк тылы биэрэбит дьылҕа бэлэҕин мүлчү туппатах кинигэ, кинигэни хомуйан оҥорбут кыыһыгар Лира Степановнаҕа. Биэриибит 10 мүнүүтэтэ хаалла. Барбын да. Иһиллэр. Миэхэ ким да көстүбэт дьэ. Чэ буоллун. Дорооболорун, үтүө күнүнэн. Манна мустубут дьоҥҥо бараргыт. Махтанабын, наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх тылгытыгар. Ону бүгүҥҥү вот аҕабытыгар кинигэбит презентациятын тэрийэ олорор библиотека үлэһитигэр Татьяна Ефимовнаҕа уонна Туяра Владимировнаҕа уонна бу тэрийсибит үлэһиттэргэ барыларыгар махталынабын. Биһи дьиэ кэргэн аатыттан бу туох дьэ кинигэбит историятыттан кыратык быстах кылгастык кэпсээн ыллахха аҕабыт кырдьык бэйэтин олоҕун дьылҕатын наһаа үчүгдүк кумааҕыга суруйан хаалбыт эбит. Ити кини суруйбута үчүгэйин, буочара үчүгэйин, кылыгаратан олох наһаа үчүгэй буочардаах эбит. Биир да тылын көтүппэккэ барытын аахпыппыт биһи. Ону биир үтүө күн ийэм бу бу аҕан суруйбут кумааҕытын барытын аахпытын дуо, көрбүтүн дуо диэтэ. Уонна аҕалан биэрдэ. Бу маны аах, уонна чугас дьоммутуттан ахтыы бииргэлээбит дьоннортон ахтыы хомуйдахпытына араата кинигэ буолан тахсыһык диэн өйүкта. Ону мин олох сыстыгаһа оһо били Мария Афанасьевна курдук кинигэ суруйарга сыстыгаһа оһох киһи наһаа соһуйан хаалдым уонна улахан олох уурбаттым. Кинигэни суруйар диэн олох улуу суруйааччылар суруйаллара буолуо диэн улахан олох уурбатым. Онтон дьэ Кырдьык аахтым, кырдьык наһаа үчүгэй суруйбут, атын алтыспыт дьонноругар эмиэ наһаа үчүгэй ахтыылары урбутун бартын ис дууһатыттан суруйбут ааҕан бараммын ахтыы хомуйдахпына кырдьык кинигэ буолан тахсыыһы дии сананан бараммын дьамаамабытынан испииһэк оҥорон киирэн бардыбыт, чугас дьоммуттан испииһэктээтибит уонна задание биэрдим. Дьэ ийэ бу дьоҥҥо барытыгар зонна дьоммут туох дииллэрин истиэххэ, билиэххэ диэтим. Үөрдүбүт дуу, соһуйдубут дуу, биир да киһи акаастаммыта. Чисто бары сөбүлэстилэр, долгуйан хаалдыбыт, олох наһаа үчүгэй тылларынан ааттаатылар, наһаа үчүгэй тыллары ахтыылар эттилэр. Бүгүн эмиэ ити ахтыы оҥорбут дьоннор этиилэрин иһиттэххэ эмиэ суруллубатах элбэх эбит диэн аатым. Өссө даҕаны тахса турар эбит ити Васильевна эмиэ да чычаахтарын иҥин аҕынна дии. Ол курдук барыта чэ хомуллан хайаан наһаа чуду дьаһаннанан истэ. Онтон дьэ кимии көмөлөһөннөрөр буллахпыный диэн наһаа өртөхпүнэ бүттүм да. Дойдубут дьиэбэгэнэ кинигэ таҕыста, эдьиий Клара Гавриловнаҕа ыалдьыттыы тиийдим кинигэ ыла. Ой, аны кинигэни көрөн наһаа сөхтүм. Наһаа ынырык халыҥ улахан кинигэ, ынырык элбэх архив материала туттуллубут, ахтыы бөҕө, хаартыска бөҕө. Ону көрөн наһаа ынырыктык сөхтүм. Онно Уонна улахан дьаллаа ылсан эрэбин быһалаах диэн ааттым. Онно онно дьоллорон эрэммин олох күүстээх анаабын киллэрэн баран Кларга Леттан ыйыттым. Клара кэннэ биһи аҕабытыгар кинигэ таһараары ахтыы хомуйан эрэбит. Суолун иһин кэрдэн ыйан биэрэн доо көмөлөһөн доо диэтим. Онно киһим олох саҥа туһах бардабастаан били 5 сылыбай кинигэ уһуруйан шога такка лифотун сылайбыт кэмэ этэ. Ону Наһаа үчүгэй сымнаҕас баҕайытык эттэ. Сөп, кэлээр, билсиэхпит диэтэ. Оннук дьонто кинигэбит суолун иһин кэрдэн биэрэн, бу издательский дом Көмүөл диэҥҥэ Павлов Борис Иванович директордаах наһаа үчүгэй Көмүөл диэн издательство кинигэбит бэчээттэн таҕыста биһэн экземплярынан. Ол онно эмиэ туоты эмиэ туох да мэһэйэ суох, түргэн баҕайытык барыта кэлиитэ суох. Бу ковид буолан эмиэ маннык тугунан барыта электронно, телефон нөҥүө кэпсэтиллэн оннук же чэпчэки баҕайытык, сымнаҕас баҕайытык эмиэ кинигэ таҕыста. Бары түгэнинэн туһанан бүгүн бүгүн кыттыбыт кинигэ презентацията кыттыбыт ыалдьыттарбытыгар ахтыы суруйбут сүбэ-ама булбут дьоннорбутугар барыгытыгар биһи дьиэ кэргэн аатыттан өссө төгүл итиистин махтал буоллун, дьоллоох буолун, доруобай буолун, чэгиэн буолун, баһыыларын. Лира Степановнаҕа махтанабыт. Степан Прокопьевич дэгиттэр талааннаах, үтүө үлэһит, ырыа-тойук аргыстаах сырдык киһи. Кини олорон ааспыт чаҕылхай олоҕо чугас дьонугар, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэригэр, доҕотторугар, биир дойдулаахтарыгар үтүө өйдөбүл, холобур буола туруоҕа. Истиҥ сэһэргэһиигэ кыттыспыт дьоммутугар кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу-соргуну, айымньылаах үлэни баҕарабыт. Кыттыбыккыт Кыттыбыккыт иһин барыгытыгар махтанабыт өссө төгүл.